Siukene päeva lõpetuseks siis meeldiv noot. Aga meil selles nii-öelda takso businessis käib asjad niimoodi, et selleks, et takso jõuks saada, sa pead ikkagi omama lubasid, sa pead tundma linna, sa pead oskama juhtida autot, et mitte seada ohtu neid isikud, kes sinuga kaasa sõidavad. Ja see nõuab nagu päris palju selliseid teadmisi, et ütleme, see Uber ja see kuule Taxify, see on päris suur risk, et seda ei tahaks nagu hästi oma turule lasta, aga noh, täna nad on reaalselt juba siineks. Ja nüüd, kui me räägime siis sellest taksundusest rohkem süviti, siis ma ise ei hakka sissejuhatuseks midagi rohkem ütlema, kui seda, et meil on paneelis kaks taksojuhti, meil on kaks reisijat ja siis üks selline süütu kõrvalt pealtvaataja, et ma arvan, et me suudame selle teema ära sisustada ja sellega seoses ma kutsuksingi siia Marek Pärteli Estate Gurust, nimelisest taksofirmast. Uber. Siis, ei, see meil on taksomajanduse poole peal praegu. Et Uber, see on oht, vaata, see läheb reguleerimatuks. Siin meil on Loit Linnupold, on meil Crowd Estate nimelisest taksofirmast, siis meil on Andre Nõmm, kes vaatab seda, kes reisib kaasa teatud asjad oludel. No see peaks olema reguleeritud võibolla, on ju. Ja siis finantsinfektsioonist siis. Siis meil on Kaia Kask, kes on süütu kõrvalt vaatja, nagu sellises selgus eile õhtuse telefonikõne käigus. Ja Kristjan Mitt, kes on olnud passasiirpäris mitmel korral. Et Mitt ja Pirlepahist palun tere tulemast kõigile ja istume siis siia ja proovime selle paneeli ära sisustada. Aga ma ei tea, kui palju te üldse sellest ühisrahastusest teate, et ma hakkasin meenutama, kui see ühisrahastuse jutt oli esimest korda MIPi, mis on siis ükka rahvusvaheline kinnisvarakonverents. Selle laval siis Marek Pärtel istus kõrvuti ühe setsimehega, kes sõni Blackstone'ist, mis on siis kinnisvarala maailma kõige suurem fond. Ja hakkas rääkima Estate Guru nagu peatsest loomisest, sest ta oli alles launchi phase'is selle ajal. Ja siis Blackstone'i härra ütles, et kuradi ühisrahastust. Ma ei ole sellest üldse esiteks midagi kuulnud, on ju, ja ma väga usun, et see üldse kunagi nagu ellu läheks. Et unistage edasi seal, aga noh, kuulame ära, et väga, väga põneleks. Aga elu on näidanud nüüd mõningad aastad hiljem räägib ta ise juba hoopis teist juttu. Ehk et maailm muutub. Laias laastus on see ühisrahastus siis selline asi, mis puutub igasugusele ühisele nii-öelda siis lahenduse otsimisele. Crowdsourcing on see siis selline suur vihmavari, mis enda alla sisaldab muu hulgas näiteks hooandja suguseid rahaannetusprogramme, ideede kogumisi, kampaaniaid, kõike seda ka miks mitte mingist sõidu jagamisteks on, mis puudutab meile nagu seda taksonduse asja ka nagu väikse nurga alt. Ja siis lõpuks juba finantsteenust, mis on siis ühisrahastusplatformid. Aga Kaia vist natuke nagu teab, kus kohas üldse tuleb või mis asi see nii-öelda teoreetiliselt on, et kasutame tema teadmisi kõigepealt sissejuhatuseks. Ega ma ausutuses päris täpselt ei tea. Tere, mina olen Kaia Kass Tartu Ülikoolist, et kui mind siia kutsuti, siis ma tunnistan, et ega ma väga palju sellest crowdfundingust ei teadnud, aga ma olin lõpuks nõus tulema sellepärast, et teha ennast targemaks. Ja mida rohkem ma selle teemaga siis ennast kurssi hakkasin viima, seda hullemaks pilt läks. Selles mõttes, et ma võin tunnistada, et ma olen ise koolirahana 100 eurot investeerinud. Aga eks siis nendest nii-öelda taksojuhtidest üks nendest teab, kuhu ma selle olen paigutanud. Sellega on siiamaani hästi läinud, aga mis minule muret hakkas tekitama, oli see, et nii palju kui ma nüüd tagant järgisin vaat või nii palju kui ma olen ennast kurssi viinud selle teemaga, siis kui ma nüüd õieti olen aru saanud, siis kõik need platformid on, ma mõtlen globaalselt, on loodud turutõusu faasis.
ja keegi ei ole langusfaasi üle elanud siia maani. Et, kas see on hea fordus? Ma ei tea. Võibolla need, kes on asjaga rohkem kursis, oskavad täpsemalt öelda, et kuidas sellega loodab. Võibolla anname siis tegelikult nendele tegijatele sõna, et kes julgeb öelda, et võibolla Loit kommenteeris kõigepealt, et kus aastal pähe tuli, et teha selline asi nagu crowd estate. Tere, mina Loit. Ma olen tegelikult minu taustan, ma pangas mingi 20 plus aastat töötanud ja ma olen poole sellest ajast klientide investeeringuid olnud ja teise poole siis laenandud ja tagasi küsid seda, et arvan, et ühel hetkel need asjad nagu said oma ajal kokku, et rääkides mingi tuhandate klientidega ja müües neile siis nagu pankade investeerimistooteid, siis klienti ütleb mulle, et kuule, et jube lahe investeerimisfond, aga ma ei taha seda nagu osta, et mul on 5 tonni, et ma tahaks selle kinnisvarasse panna. Üksi pank seda toodet nagu kunagi välja hakkad oma, siis pank tahab alati olla nii-öelda laenuandjana, ehk väga selge huvide konflikt on müüa samal ajal siis nagu mingit mesanin või equity tüüpi kinnisvaratoodet, kuhu pank võtab siis nagu esimese positsiooni, et ma arvan, et see on nagu see taust, et kus nagu mina tulen crowd estate'iga, et mul nüüd tulla Kaia selle juurde, et kõik platformid on tehtud tõusufaasis, siis võibolla selline nagu, mõtleks, et nagu platformid on sündinud ja me räägin kinnisvara ühisrahastus, me räägin nagu ühisrahast laiemalt on sündinud 2007-2008 majanduskriisist ja selle nagu see kikker oli, et pangad lõpetasid sisuliselt nagu laenu väljastamise globaalselt päevapäevalt sisuliselt umbes kuu ajaga nagu kraanid keerati kinni. Et ainuke variant oli siis leiutada midagi uut, minna inimeste juurde öelda, et kuulge, meil on täitsa nagu mõistlikud äriprojektid, paneme raha kokku, leiutati tehnoloogia, mis võimaldab seda odavalt kiiresti teha läbivaistvalt ja ma arvan, et sealt see alguses nagu sai. Tahad sa Marek kommenteerida midagi? Ma küll tutvustaks ka ennast siis, et Loit on tulnud pangandusest, mina olen tulnud kinnisvara sektorist, et viimased 15 aastat tegelikult kinnisvara arenduse investeeringutega kogemus on umbes 8 turult ja siis meie idee sai ka sellest alguse, et viimase kriisi läbides 2007-2008 siis sai uuesti nagu jalga tõustud täna just sarnase mudelile nagu on estate kurul, et eraisikutelt ja rikastelt eraisikult, et võetud siis laenu ja siis tänu sellele pankadest oma varad tagasi ostetud ning ka uusi projekte tehtud ja noh, tänaseks on siis kõik need laenud tagasi küsitud ja siis kinnisvara grupp nagu toimetab nagu oma väid ja mina olen siis 3 aastat siis ehitanud sellist ettevõtet nagu estate kuru, mis siis on hüpoteegiga tagatud kinnisvara laene pakkuv platform. Ja mis võib-olla kommentaariks veel Kaia, et jah, et tõesti on nagu see, et platformid enamus on kõik sündinud tõusufaasis, aga noh, olles ise olnud ühe suure kriisi tunnistajaks, ongi siis täna meie tagatisvara ja laenusuhe on 55%, mis siis tähendab seda, et ja laenu keskmine pikkus on 16 kuud, mis siis tähendab seda, et laenuvõitjate vara võiks ohtu minna on siis, et turg peaks kukkuma üle 40% 16 kuu jooksul ja siis on ka veel erinevad nii-öelda mudeleid või teooriad, palju siis võiks nagu nii-öelda põhiosa ohtu minna. No nüüd me kuulisime mitu asja ära, me kuulisime, et kus nad tulid, ehk et elust enesest on ju. Ja vaja on selleks, et teatud hetkel võtta üle sellest kohast, kus pangad enam nagu oma finansseerimisega ei tegeleks. Ja nüüd me oleme näinud seda tegevust, kui kaua te olete olnud avalikult nii-öelda pakkumises? Laivis oleme ligi 2 aastat olnud ja... Ja Loit? Me oleme eelmise 2014 suvest. Kaumas 2 aastat? 2,5 aastat. Ehk et 2 aasta jooksul... Ma küsiks siis kohe ette ära juba, et kas mõni laen on hapuks ka läinud või? Meil ei ole, meil on 22 projekte oleme teinud ja meil on siis tänase päevaga 8 exitit, et 8 projekte on lõppenud vastavalt siis nagu planeeritule või märkimisele paremini.
meil on samuti ei ole ükski laen hapuks läinud, mõningad kuumaksete viivitused on olnud paari nädalased, aga oleme tänaseks üle 4 miljoni tagastanud ja ajalooline keskmine tootlus on üle 11% on tagastatud laenudelt. Kus kohast need investorid tulevad sinna oma raha panevad, et miks nad nagu miks nad ei võiks siis minna pangast või laenu ja teha, kui nad on kinnisvara teha, et kui te alustasite sellel hetkel, kui turg oli all, kõik võisid väikselt pihta hakata, et kes need isikud täna siis on, kes tegelikult teie portfelid täidavad? Sa küsid nüüd, kes on investorid? Investorid, jah, investorid just. No investorid on väga erinevaid, et on täiesti tavalised inimesed, kes panevad igasse projekti 50 eurot või 500 eurot, on pangajuhte, on finantsjuhte, kes panevad võibolla mõned tuhanded eurod ja on ka sellised Eesti rikaste topi kuuluvaid inimesi, kelle portfelid on kuski poole miljoni suurused. Ja investorid on 36 riigist täna ja saame juba viimasel ajal kõnesiga erinevalt, et institutsionaalselt investoritelt nii Saksamaalt kui Jaapanist, et ollakse huvitatud investeerima, et mis on meile nüüd huvitav, et siis me saaksime oma mahte tõsta. Eraldumeseks riitelbaasiga väga kaugele ei purjata. See tähendab seda, et tegelikult see piir äri on juba läinud üle Eesti Vabariigi piiri, et need investorid on mujal. Kas Cloudestate'il on sama lugu? Sama lugu, et meil on tänaseks üle 10,000 investori. Otselt teile vaadanud, kus on pärit, kui meil mõned projektid lahti, siis me näeme, et märkimise on Uus-Meremaalt, Filipiinid, kuni Alaska, et kaardi võib näha, kus need inimesed tulevad. Et samad ilma maarikatest on läbileige mõned võttes ühiskonnast, võibolla taksovõige ole õige võrrelda, et ma arvan, et 95% investoritest on kõrgharidusega juhtivad inimesed, samamoodi pangajuhid, ministeeriumite tipiametnikud, Eesti Panga tipjuhid, ütleme, et kindlasti väga haritud inimesed. See on liiga palju mõnus, kas on mingid konfidentsiaalsed või nõuded ei ole? Mina see ütleta. See on need asutust. Päris palju inimesed saalis ka, et ilmselgelt nad on mingi mitu korda nii-öelda intelligentsemad ja haritumad kui mingi keskmine taksojõud, mida siin saab. Seda kindlasti, aga kui tihti sa istudes taksosse mõtled, et teed ära sellise kõva analüüsi, et võtaks täna mingi tervema takso, et pikem sõit on ees, et enne kui ma olen peale, ma vaataks seda kuumid korras, vaatas seda juhili kannaku, et lips äkki on ees või on puhas või et tavaliselt on niimoodi, et let's go, onja. Ja mulle tundub, et see platform on ka selline, et käb püsti, projekt tuli ja on ju nüüd kõik hullult analüüsivad seal kuskil, kus otsid, mis asja, Malaysia või mis Singapur või mis asja. Noh, kus kindlasti on palju Eesti kinnisvara spetsialiste ja hindavad, istuvad laua taga ja siis teevad selle 50 eurot. Ma arvan, et mis välja ei tulnud võibolla on see, et Marekil on sama lugu, et investorid, meil ei ole sellised investorid, ütle, et ma võtan need kogu oma rahataskust ja panen seal ühte projekti, et investorid selgelt ehitavad endale portfelli, nad investeerivad, kes investeerib 500 eurot per projekt, kes investeerib 1000, nad teevad seda regulaarselt ja panud seal hästi see keeluterve suhtumine. Samaseks, et mul on olnud kogemusi, kus investorid loevad, me teeme mingi põhjalikult juud illi taha ka, et investorid lähevad kuskile finansmudelisse, arvutavad üle Excelis meie tulemused ja vahest diilidel on erinevad tingimused, näiteks mingi kaasomandi omandamine, üks osa on käibemaksuga teine ilma, et investor arvutab, kuulen, et kuidas see osto hinnalt käibemaks ei ole ju 20%, eks ju. Tema sinna ta ei teadus väga, et osa sellest omandat ilma käibemaksut, et see näitab seda pühendamust, kuhu nad soovi korral on valmis minema, et see ei ole nii, et ma teen lahti, vaatan peale, et okei, panen oma raha teel, et ma arvan, et inimesed ikkagi mõtlevad selle peale ette, et mida nad teevad. Kuigi on tõesti, nagu Kai alguses ütles, et päris jõugune tundus, et siin mul küsimus Andrele, et olles kuulanud seda sissejuhatus sellesse huvitavasse businessisse, raha, people come bring money on, et kuidas tundub, et kas siukene äri võiks olla natuke reguleeritud ka või ongi see selline, et kirjutasid alla, ise tead, analüüsid, lendad sealt Singapurist siia oma projekti, on ju, kahel venniga või kaua see väga investeerimisperiood on, on ju, ja siis tagasi koju ja siis investeerid. No jah, ma arvan, jah, natuke võibolla liiga kõlama ei see, et viskad mündid mulda ja kindlasti raabu kasvab, et abuks lähevad kindlasti asjad, et meil ei ole mõtet sellest rääkida, et võibolla mis majandustüklis me täna oleme ja kas sellest
on nagu hetkel kasu , et noh , tegelikult ei ole küsimus isegi alati majandustsüklis , et ma arvan , et ebaõnnestunud projekte me näeme niikuinii , eks , et et ei ole mõtet investeerimisvaldkonnas rääkida sellest , et kõik on nagu üdini positiivne . aga kui nüüd nagu mõned sammud jah tagasi astuda , siis noh , me jälgime üsna huviga seda maailma , sest et ma nõustun selles , et tegelikult viimane finantskriis , noh , kus on minu võib-olla selline suurem kokkupuude kinnisvaraga , no mis ei ole väga kinnisvaraspetsialist , siis ma mäletan pensionifondide puhul 2007-2008 küsisid meilt ajakirjanikud , et miks nii vähe on erinevates kinnisvara arendusprojektides raha . Peale Lehmani kriisi läks mõni kuu mööda , küsiti meilt , miks fondid on sellist rämpsu täis , eks , et noh , tegelikult ja tagajärg on muidugi see , et nad sellel hetkel mindi väga suurelt reguleerima , loomulikult sellel oli oma mõju turule ja ka võib-olla noh , kui me täna vaatame , mis toimub investeerimisvaldkonnas , siis regulatsioonide tsunami on meeletu , eks , ja see põhjustab ka võib-olla sellisele väikesele turule teatud tõrkeid ja me üldse ei eita , et tegelikult noh , turu riskide kontsentratsiooni mõttes võiks selline asi väga hästi noh , toimida jah , et küsimus on lihtsalt selles , et minu meelest noh , tuleks teenus vähemalt minimalistlikult reguleerida , et räägitaks ka ütleme saadava kasu juures õigesti riskidest , sest noh , üks hetk me niikuinii oleme mingisugust defaultide juures , kus võib-olla selle sektori väga kiire arengu juures , eks ei ole võib-olla kõik inimesed seal sellist ühisrahastuse vaimust , vaid lihtsalt kuulevad naabriteks sellest ja võib-olla ei saa ka päris täpselt aru , eks , kuhu nad investeerivad , et ja ma arvan , et selline reguleerimine tegelikult on ühisrahastuse ettevõtjatele samamoodi kasulik , saades noh , mingi kindla positsiooni nagu tegelikult selles finantsteenuste turul ja noh , investorist rääkimata , nii et ma arvan , et selline arutelu , mille me ise oleme alustanud nüüd , et võiks reguleerida , mulle isiklikult tundub mõistlik , aga kuidas ma teistmoodi ka öelda saan , jah . suures poliitikas oleks selline asi tähendanud , et homme on seadus . et mulle tundub , et siis järelikult te olete juba mõelnud selle peale . jaa , ei , me oleme mõelnud selle peale ja natukene suhelnud ka naabritega , kuidas seda asja tehakse , sest et noh , oli ju mingi ootus see , et Euroopa Liit keskselt reguleerib selle , tekitades üldse ühisturu , eks , kui sa omad ühes riigis tegevusluba , võiksid ka seda teenust teises osutada , see on jäänud natukene toppama ja noh , väga paljud riigid on alustanud siis ise reguleerimist , eks , ja noh , seal on erinevaid mõttekohti , et noh , küll mitmed riigid on päris tugevasti sekkunud , meie hetkel ei ole nagu niimoodi võib-olla planeerinud , aga noh , näiteks , et mõnel hea investorile sätitakse piirangud , kui palju ta üldse tohib investeerida aastas mingisse projekti ja nii edasi , et noh , need on sellised noh , filosoofiline küsimus jah , et kus ma noh , et alati , eks , et ühisrahastus oma idee mõttes ju peaks midagi muud olema , et noh , et kas siis kui palju riik sinna saaks nagu sekkuda , eks , et aga no need tuleks nagu läbi arutada . No mulle tundubki , et kui seda minna kõvasti reguleerima , et siis enam ei ole ühisrahastus , vaid muutub mingisuguseks uueks finantsinstrumendiks ja tõenäoliselt kaob siis sealt ära see tootlus , mis seal täna on , eks pakutakse mingisuguseid teisi tingimusi , ehk et aga riskid , eks ole , riskid , mulle tundub , sellest tegevusest tulevad ju vahelt poolt , et esiteks nad tulevad sellest tulu poolt tulevast isikust ehk et arendajast , kes või no näiteks kinnisvaraomanikust või siis näiteks mingi muu projekti omanikust , et me oleme praegu piirame seda kinnisvarategevusega , tegelikult see ühisrahastus ei puuduta ju ainult kinnisvara . kinnisvara on olnud niisugune mugav instrument , millega tagada see raha väljaandmine , aga raha iseenesest võiks anda ju erinevatesse projektidesse , et Kaia eile hõiskas rõõmustega , sedasi võiks teadust rahastada , on ju , et noh , et ja tõepoolest , eks ole , igasugust arendustegevust , mis tulevikus tõenäoliselt annab märkimisväärselt kõrgemaid tootlusi kui näiteks kinnisvara investeering , aga keegi ei oska neid riske hinnata . ehk et ja siis teine pool , see ongi siin nüüd see üks pool , eks ole , et kust tulevad projektid ja teiselt poolt siis need härrased , kes istuvad seal , on hästi haritud , oskavad seal Excelis neid tabeleid teha ja hinnata neid due diligence'i teha ja igasuguseid muid keerulisi rahvusvahelisi sõnu , et need pooled nagu kokku tuues , ehk et nüüd meil on siin laua taga veel või siin täna teie ees , eks ole , veel Kristjan , kes istub väga tõsise näoga ,
vist ei tea, mida tal täpselt küsitakse. Aga mina tegelikult tema käest tahaksin küsida seda, et kuidas nemad teadis, et nad kasutanud on seda teemast, et kuidas see protsess neile tundus või kuidas see käis üldse? Mis ajates teid võtma seda ühisrahastust? Tere! Nii, Kristjan olen mina. Mis mind ajendas oli see, et me teadsime Loitu eelnevalt ja olime taga nagu sellel teemal nagu arutanud enne, kui ta sellega turule tuli. Ja kui ma ei eksi, siis meie projektid olid tal kõige esimesed. Ehk siis meil oli endal ka nagu huvi näha, et kuidas see asi lendab. Et taustaks võib-olla nii palju, et tänaseks me oleme 3 projekti teinud Loiduga. Need olid vist 4 esimesest projektist, 3 olid meie omad ja tänaseks on kõigil rahad tagastatud ja suhteliselt ootuspäraselt on kõik läinud. Aga eks meie jaoks oli üks asi huvi ja teine asi, meil oli projektidesse raha ka vaja. Aga see protsess ise, oli see teie jaoks õigustas siis seda nii-öelda sinna minekut, oli ta nii palju lihtsam või oli tol hetkel teile võimalik võtta pangast laenu, aga mis oli see põhjus Loit rahastab? Väike korrektuur või selgitus siia, et meil on siin 2 isikut ühisrahastuses sellepärast, et nende tegevusarvud on natuke erinevad. Et kui Estate Guru esindab siukest laenamisplatformi, kus antakse ja väljastatakse laenusid ja pannakse hüpoteek kinnisvarale esimesele järjekohale, mis tähendab seda sisuliselt, et nende kõrval enam pank ei mahu, siis Loit on nagu selles kohas, kui projekti kaasatakse oma kapitali, siis nemad ei nõua selliseid tagatisi, aga võimaldavad seda, et pärast on võimalik võtta kõrvale ka veel mõni pank millegi rahastamiseks. Nii et tegelikult prinsipiaalselt erinevad on need platformid. Ehk teie siis, ehk Kristjan siis kaasas oma kapitali? Jah. Ütleks nii, et ma ühisrahastust ei võrdleks üldse nagu pangalt raha saamisega, kuna see nagu intressi vahe niivõrd suur, et pigem ühisrahastusega ma eeldan, et inimesed siis vabastavad oma kapitali või siis kas mingi projekti raames, kui nad projekti sisenevad, siis kaasavad oma kapitali või projekti lõpus siis, kui on vaja oma kapitali vabastada, siis nad saavad nagu hüpoteegi vastu nagu Estate Guru seda vabastada. Aga protsess oli suhteliselt lihtne, aga rohkem seda nüüd kasutanud ei ole üle 1,5 aasta, et meie jaoks täna nagu 2 teemat, üks asi, et me saame raha täna odavamalt kui nende platformide kaudu. Ja teine asja, et ta on kindlasti nagu tülikam, kui elistada ühele investorile ja küsida see puud ole 500 000 miljon, kui et teha siis nagu avalike missioon või kuidas seda nimetatakse. Et kindlasti on ta tülikam, aga... Ja siis on nii, et sada mõtsin toru otsas elistavad sulle, kuule, et ma vaatan, et see on mingi palju kiviviltu pand või mingi asja. Ei, seda ei ole. Me oleme isegi nagu arutanud oma keskis, et võibolla nagu kui korteri arenduse puhul, et võibolla on just mõnus, et nii paljud inimesed näevad, et selline projekt tuleb müüki ja natuke nagu turundust ka. Aga teispidi nagu kui sa mõtled nagu oma vastutust nende nagu investorid ees, kes siis annavad sinna platformi raha, meie neid inimesi ei näe, meie neid inimesi ei tea, neid inimesi on sadu, et teispidi me teame, et igas projektis, või tähendab, kõik projektid ei lähe alati hästi, et pole üldse mure, et kui projekt läheb hästi, annad inimesed raha tagasi või läheb natuke kehvemini, et inimesed saavad 10% vähem tootlust, kui oli, aga paratamatult kinnisvaras on neid projekte, kus projektid jäävad pikemaks seisma, kus tootlused on negatiivsed ja nii edasi, et sellisel juhul nagu me väga kardame sellist nagu publicityt, et me oleme nõus nagu miinust saama oma raha pealt, aga me ei taha oma investoritele nagu miinust tekitada ja sellepärast ütleme, kui me oleme tulevikku arutanud, et mis hetkel ütleme raha kaasata siis nende platformide pealt uuesti, siis me hea meelega nagu teeks seda siis, kui projekti kulubaas on nagu selge. Ehk siis me ei tahaks raha kaasata siis, kui me lähme maad ostma ja hakkame alles projekteerima, vaid me kaasaks raha meeleldi, kui meil on toode valmis, ehitus luba käes, ehitusind lukus. Et me usume, et need inimesed, kes positsioone võtavad, et nad oskavad nagu hinnata seda, et kas see korteri hind selle äriplaanis on mõistlik. Aga tegelikult nad ei saa aru, kas see ehitusind on selle mõistlik, kas see maahind on selle mõistlik, kas see
investeeringud infrastruktuuri on mõistlikud ja nii edasi. Ja see on ainult väike loetelu nendest riskideks, mida iga see investor, kus oma raha sinna paneb, tegelikult võtab, eks ole. Nii et noh, super, meil on siin klient, kes juba ette tegelikult teeb ära mingi 90%, eks ole, selle sama crowdfundingu pakku ja tööst, eks ole. Aga loetad, kas teil kõik kliendid on sellised oivikud või see Kristjan on ikka nagu juhus või? Mis sa mõtled oivikku all? Niimoodi tubli, et hoolitseb kõikide vähest. Ja ma arvan, et see nagu raha kaasa või ongi nagu vastutus ja et noh, meil oli, et soom, me tegime ühe täitsa detailme meil see projekti Illarveed ja Loitseluga umbes aasta tagasi ja meil oli sisemiselt nagu päris kõva vaidlus, et kas inimesed on valmis võtma nagu maa ümberplaneerimise riski, mis noh, nagu ajafaktor on täiesti nagu määramatu. Ja see mõtlesime, noh, me katsetame seda, vaatame, kui see on töötu, kui töötu. See oli nagu, seal peal on mingi vanad hooned, kus on ka rahavoog, et ütleme, et kui see mitte midagi välja oleks tulnud, siis ta oleks üks 11. tootlusega nagu rahavoobjekt, üks, et vanad koledad on kaarid, eks. Ja nagu huvi oli noh, selgelt nagu olemas, et mis nagu, noh, ma arvan, et inimesi ongi nagu erinevaid, et mul on päris mitte inimest töölnud, noh, et ära too mulle näiteks sellised nagu fikseeritud tootlusega projekte, et ma ei taha neid nagu teha, et minu jaoks on nagu see, et ma tahan sõita nagu kindlasti nagu equities, kus on meil on nagu teenimisvõimalus ja kui nagu kaotan, noh, siis ma kaotan, aga ma tean seda. Nagu inimesi on hästi erinevaid. Kas teie nende projektide tootlused on siis tegelikult ka nagu nii palju kõrgemad? Et see ongi see loogika, et kui sa oma kapitali säilda teeks ja et see toodab sulle ikkagi üle 20% tootlust. Mulle tundub, et teil ju ka on alla läinud need tootlused, mida te pakute investoritele või ma eksin? Jah, kindlasti nad on alla tulnud. Praha pakkumine on nagu nii suur, et Kristjan ütles ka, et me oleme ka öelnud, et noh, mingil hetkel võib-olla see crowdi raha tundubki nagu kallis, et see on nagu investori ootus on nagu kallis, noh, nagu ebaproportsionaalselt kallis. Samas me peame vaatama, et see investor ilmselt ei investeeri mitte ainult nagu crowdi stages ja state kurus, ilmselt investeerib ka Bondoras, Mintoses, Viventoris ja mingisuguses 7 muul ühisrahastus platformil, millest osad pakuvad näiteks 12% tootlust tagasiostu garantiiga, 3 päeva võrst seda raha tagasi. Kõlab nagu no-brainer. Et selles me peame nagu mingil mõttes nagu ka, noh, me konkureerime selle investori nagu raha pärast. No see ei ongi. Ja Marek küsib oma esimese järjekoha hüpotegi eest 11%, et see on ikka päris ninsa selles mõttes, kui arvestad, et pank võtab samasuguse hüpotegi ja annab sulle selle raha 3% kõrte. Jah, see tähendab, et turul on ikkagi selline tühimik olemas, et heast tagatisvarast ja võib-olla ka heast äriplaanist tihti peale pangale ei piisa, et pangale on tihti selline 100 kastikest, kuhu ma ja väike linnuke teha, et kui paar tükki puudu, siis ongi kõik, on ju. Ja noh, meie toode on ka selles mõttes võib-olla teissugune, et meil on nagu lühiajaline siltlaen on nagu peamiselt, ehk siis pangad üldjuhul sellist lühiajalist sildlaenu, isegi kui ta on kinnisvaraga tagatud, nad ei, noh, neid ei huvita, et tahavad pigem nagu pikemaajalist oma kapitali planeerida. Ja see on täiesti tavaline toode, aga nagu teistes riikides UK's antakse täna sarnaste platformide kaudu välja, kui on estate kuru üle miljardi poundi aastas. Et siin Ameerika samamoodi, et jälgime siin väga tõsiselt teisi turge, mis toimub, et kontinentaal Euroopa ei ole lihtsalt sellepärast täna nagu käima läinud, et kuna lihtsalt õigusruum on igas riigis väga erinev ja noh, Saksamaal on vaja panganduslitsentsi näiteks sellise tegevuse jaoks, et ootame samati ideaalis seda, kui Eestis võetakse vastu selline mõistlik regulatsioon, mida saab ka teistesse Euroopa riikidesse nii-öelda eksportida, et siis Eestis saaks nii-öelda ühislaenamise nagu Euroopaks keskuseid näiteks. Ja kas see on siis nagu päris, kas see on mingi hall ala, et need sakslased, kes oma kodus ei või seda teha, et siis tulevad teevad ja üritavad osaleda siin üle piiri nendes asjades? Pigem pidasin nagu enda platformide nagu teenusepakkuja teha, et investoreid, meil on täna üle 200 investori Saksamaalt, et sakslased ise on väga usinud investeerijad teistes riikides. No miks see teenus nii kallis on siis? Nagu selles mõttes, et miks see raha peab olema 11%? Miks see oleks odavam olla? No, nagu ma ütlesin, et on pigem nagu selline lühiajaline lahendus on. Sildlaen ongi nagu sellise hinnaga, et kui sa vaatad, mis hinnaga pakutakse näiteks UK's sildlaenu, siis ongi see hinnad algavadki 0,7% kuus.
ehk siis kuskil 8,5%, noh, kui me räägime, et täna meil Eestis on kuskil 10-11, et see on nagu võib-olla loogiline, et paar protsenti on see UK-st kallim. Et loomulikult pikemaajalisem laen või näiteks rendikorteri ostuks võetav laen, see peaks olema odavam, et juhul kui me peaksime kunagi hakkama tegema näiteks pikemaajaliselt rendikinnisvara finanseerimislaenu, siis ilmselt on see protsent ka madalam. Ja mis see turumaht üldse on? Kas te näete, et siin ruumi nagu teistele ka veel on, et ma saan aru, et ega teil nagu kogu aeg projekte ei ole, ei ole niukest nagu pikka sellist pipeline, et tahetaks võtta? No kindlasti turumaht Eestis on suht väike, et ma ise ennustan, et sellest lühiajalist ainult oodet sellise intressimääraga on võib-olla 20-30 miljonit aastas, mitte rohkem. No samamoodi Läti tundub ka praegu hetkel väga huvitav meile, et seal on ilmselt paremid võimalusi sellele tootele kui Eestis. Leedu võib-olla pisut suurem, ehk siis noh, kogu Baltikum kokku võib-olla oleks noh, kuni 100 miljonit. Et selle tõttu me oleme ka täna tegelikult vaatamas nagu väljas poole. Nagu aga see Loidu, teil on, te elate natukene teise kohta oma, olete teinanud enda turu suurust seda oma kapitali finanseerimist? Toru on praegu, ma olen oma kapitali ja mesanini poolt, ma arvan, mingi 50 miljonit on umbes nagu täna projekt, aga tõenäoliselt neist välja jõuab võib-olla ma ei tea, 5-7, et ülend ikkagi nagu kukub mingi analüüsifaasis kukub nagu välja. Et me oleme hästi valivad selles osas, mida me teeme. Teil on päris korrekt toru siis. Ja aga ütleme, projektid lähevad nagu suureks. No, kui me Kristjanegi siin esimest projekti tegime, mis tegime mingi 100 000 eurot, oli see maht ja me oleme mingis 2 nädalat tullu vaeva, et see raha kokku saada, sest no, täna ütleme, see 10 000 investorit, see on no, üsna suur nagu investeerimise jõuda. Ja täna meil ei ole mõtetki meil ole mõtetest mingi alla 500 000 eurast projekti põhimõtteliselt teha, et see toob kaasa pigem investorite paha meelta kui rõõmu sellest, et keegi sai osaleda selles. See on päris suur. Kui suured teil need tiimid on? Palju teil seal neid inimesi on, kes seda ära hindab seda kõike ja seda asja? Meil on kolmekesi pluss siis kaks. Kolmekesi te andnud seda? Me teeme nagu üks-kaks projekti kuus, et selles mõttes ma arvan, see on päris okei. Meil on täna 10 inimest. 10 inimest? Miks teil nii palju on? Meil on IT-arendus, meil on müügitiim, meil on laenuhaldurid, meil on turundus, et ma arvan, et see ei ole palju, et me ikkagi nagu plaanime nagu kasvada nende 10 inimesega teha 2-3 korda rohkem mahtu või praegu, et ma arvan, et kui hästi asja teha, siis peavad olema ikkagi kolmekisi kõike jõua. Siis on tõesti ebaefektiivsed. Mulle tundub, et Loidu poole peab palju põnevam olla kolmekesi, nagu 50 millisega asju läbi eksaldada. Loit võib-olla teata pöösid teha. Ja palju te selle pealt teenite? Kes maksab selle eest üldse? Kus see raha tuleb? Investor paneb oma... Mina panen oma 50 eurot, on ju keegi küsib mult mingit teenustasu, aga pank vist küsib. Aga kes maksab? Täna ikkagi arendaja maksab selle eest. Ta on selle mõttes, on ta raha kaasamise teenus, et seal on siis kaasanud kokkulepitud tasud. Ja mis need kokkulepitud tasud on siis? Ausa. Täitsa ausalt, et me küsime 4% kaasatava raha pealt pluss siis sellist igakuist väikest tasu mingite raporteerimise ja selle raamatupidamise korraldamise eest. Päris normaalne. Selle vaibi eest nagu 2 miljonit üles korjatamist teil seal on. Noh, te peate pool kõrvale tõstma ilmselt. Ma mõtlesin, et 9% ilmselt kaosest ära, nii et noh, tõenäoliselt välja jõuab võib-olla mingi 5 sellest. No ja siis üle 3 ei saa võtta, aga teil? Meil on üldjuhul 3% kaasatavast summast. Siis teil on paar kaad madalamad ilmselt. Jah. Me oleme sellised start-upi vaimuga. Aga ma tuleks Kaia juurde tagasi selle mõttes, et ta istub siin ja vaatab ja muheleb niimoodi mõnusest. Huvitav, et kas me oleme nagu Kaia suutnud ära rääkida, ma võin sulle oma mikrofon. Et kas me oleme suutnud sind veenda selles, et see ikka nagu ei ole nii jõudne, kui sulle esimese pilguga tundus või? Ei ole. Sellepärast, et mina olen nagu, ma võtan asju oma rikutuse piirides ja antud juhul mina olen investori seisukohast, vaatan seda asja ja mida, millest nagu puudust tunnen on see, et ma ei oska ikkagi neid riske hinnata tegelikult. Et see sama traditsiooniline investori nõutav tulunorm, et kuidas ma peaksin kujundama seda enda jaoks, et kuidas ma peaksin hindama seda enda jaoks, et mis riske ma pean üldse arvesse võtma.
mis on ja mis ei ole, sest tegelikult siin on juttu läbipaistusest, aga minu kui investori seisukohast see asi ei ole läbipaistav, tegelikult. Mul on nagu rahapanka panemisel on alati see sama tunne, et täpselt saan aru ka, kus see nagu päriselt see raha olemas või on käelt number mingis Excelis on. Et noh, kuidas me läbipaistust tekitame, et kindlasti on, noh, kuna me anname hüpoteegi, vahendame hüpoteegiga tagatud laene, siis alati on siis kolmanda osapoole hindamisakt, teine kord ka kaks akti või siis ekspertarvamus selle hindamisakti kohta kahest suurest kinnisvara büroost, siis üks faktor, mida kindlasti tasub vaadata, ongi siis laenu ja tagatisvara suhe, ehk siis loan to value, et kui peaks midagi halvasti minema, et kuidas siis seda palju selle vara eest nii-öelda turutingimustes võiks saada või ka turu languse korral palju võiks saada. Ja siis noh, erinevad, kõik kuna projektid on erinevad, siis on erinevad sellised momentid, mida me toome välja. Näiteks siin hetkel on üleval üks Tartu projekt, kus on 300 000 kaasame valmis Tartu kesklinna korterite tagatisel, kus on siis ruutmeetri kohta on 900 eurot on laenu. Ehk siis see peaks ka nagu näitama, et mis on täna siis Tartu kesklinna suute korterite hinnad on ja siis et, palju võiks siis, ütleme, kui turg hukub, siis Tartu kesklinnas on alla 900 euro, siis võiks olla see nii-öelda ohtlik, kui ta ei suuda siis laenuvõtja neid korterid maha müüa. Eks me proovime alati nagu välja tuua nende projektikirjadustes sellised olulised momentid, mida investor saaks siis nagu arvestada oma otsuste tegemisel. Kuule, mis siis juhtub, kui kukub alla 900 euro? Mis te hakkate tegema? Kas te üldse teite midagi istute nii samas? No. Nii kõva, kui laen on nii-öelda tasutud kuumaksed või laenu lõpptähtajaga ei ole saabunud, siis meil ei ole nagu põhjust midagi teha, et kui on kaks kuud nii-öelda laenu lõpptähtajast võlas, siis me võime oma tingimuste järgi alustada täitemenetlust. Aga loomulikult me kolm kuud enne laenu lõpptähtajaga me alustame aktiivselt laenuvõtjaga suhtlemist, kas siis selle laenu refinanseerimise osas, kas siis kuskilt mõjalt või meie poolt, et või lisatagatiste küsimist või ühesõnaga see on case by case, et kindlasti me nagu ei vaata kõrvalt lihtsalt, et kuidas midagi nagu põleb. No juhu, kui see oligi punane tuluke minu jaoks, et nagu kui kõik on teenindatud, aga pappi samas ei ole, et kuskilt sealt vanaemalt laenati ja kõik järjest pannakse osamaksed sisse ja tähtad kukub, siis tegelikult raha ei ole, et midagi te teal ikkagi vist peaks poole peal ka monitoorima, et kuidas selle väärtusega on? No poole peal, eks me jälgime ikka, et kuidas vastavalt neid, kui kuumaksed on viivituses, et uurime, milles on küsimus ja proovime leida siin erinevaid lahendusi nii palju, kui me saame mõjutada, et aga noh, me lihtsalt kui laenu tähtaeg ei ole veel nagu saabunud, me lihtsalt ei saa... Ütleme, et saabus. Kukkus tähtaeg, maksab 500 eurot ruudust. Mis te teete? Noh, nagu ma ütlesin, et kui me ei ole selle kolm kuud enne laenu lõpptähtaega, kui me ei ole leidnud mingit lahendust, ehk siis alati võimalik ka projekte refinanseerida, kas siis mõnest teisest laenukontorist või siis teha... No, meil on paar projekti olnud, kus on laenu tähtaeg lõppenud, kus siis laenuvõtja on tasunud mingi osa sellest nii-öelda laenust ja oleme teinud uue aastase perioodi, kus siis... Pikendasite agooniat? Ei ole agooniat, see on erinevad põhjused, kas on Tallinna linnavalitsuses kaposees istunud, ei ole saanud teid suva kätte või mingid sellised põhjused, mis on nagu aru saadavad. Et kui nagu tagatisväärtus on ühesõnaga säilinud või on isegi ettele paranenud, siis me ei ole näe nagu põhjus hakata nagu käsi vähenama kellegi mingit kuritjatega uksa taha saatsama. Nagu täpselt see ongi see, ma arvan, mida Kaia kardab. Et tegelikult te ootate ja vaatate ja loodate, et kõik läheb hästi, aga põhimõtteliselt peaks hakkama tegutsema siis, kui on juba 899 selle varaväärtus võrreldes turuga on. Aga kuidas teil loit on? Mis moodi te neid riske mandate? Ütleme, et kui sa teed mingi mesaniini omakapitali tüüpi investeeringud, ma arvan, et sõike nagu kõige halvem, ütleme, et kõige halvem stsenaarius on tõenäoliselt seda oma rahast ilma, kuna omakapitalist saadki oma raha viimasena kätte. Aga me nagu pigem mõtleme nii, et kui me läheme projekti tegema, see projekt on nagu ette valmistatud, on rahastatud, ehk nagu see maja on igal juhul võimalik valmis ehitada.
ehk nagu worst case on nagu see, et see projekt läheb 3 aastat pikemalt, kus need korterid näis renditakse välja, makstakse mingit igakuist mingit väikest intressi, võibolla saad mingi 4-5% aastas saad intressi, ja kui turg on taastunud, siis teed seal väikese remondi ja siis müüd, et ma arvan, et see 2009 on nagu elavalt nagu silmes, et ma olin Nordeas, siis näis Rotterdamis võimalik korterid osta 19,000 krooni ruut oli võimalik ulgi osta, eks, et ei julgenud. Ei, no on muidugi, aga no, tuleb see klient, eks ole nii aus ja kõik väga vahva projekt on super tore, paneb, võtab teilt raha, läheb koju, paneb selle kappi, kapp läheb põlema. Raha ei ole, nii, ei saa lõpetada, eks. Nüüd tähtajad kukuvad, laenab sealt igalt poolt sugulastelt ja sõpradelt need osamaksed ära, nüüd tähtajad kukus. Mis me teeme? Siis ongi null. Teie puhul on null. Selles mõttes, ega see maja, nagu, mis on valmis ehitatud, see ei kaa kuskil, eks joo. Kui ta on valmis mitte. Miks teeks olema, kui see projekt on, no ütleme, alati võib olla see, et arendaja osutub näiteks mina sõber ja koer tüüpi ettevõtte, kes ehitab esimest eramaja kuskile Tallinna ja Tartu vahele põllu peale, eks ju, ja tema õnnestub, aga sellised ei pääse meil lihtsalt filtrist läbi, et ma arvan, et kui sa vaatad, kellega me oleme teinud, et siis nagu kõikidel on nagu viisavalt kogemust, jõudu ja oskust, et nagu projektid lõpuni vedada. No tegelikult ongi see, et meie ja keegi ei ole kindlustatud nagu tururiskide vastu, eks ole, et kui turu läheb, siis turu. See ongi väga õige, et nad, kui sa tegelikult tahad nagu kinnisvaraks investeerida, et sa pead olema valmis võtma seda tururiski, et kui sa seda ei kannata, et me oleme ka, et ära joonest tuleb, ei ole vaja. Et raha võib alati pangas hoida, raha võib, ma ei tea, kuskil, ma ei tea, kulda osta, eks, et see on nagu maitse küsimus, et... Seda küll, ma saan sellise mesaniini ja omakapitele aina kuulselt aru, aga Marek tegelikult, kes on võtnud kinnisvara tagatisi peab ikka ja annab väiksemat tootlust, peab mõtlema selle peale, et kuidas seda vähemalt osagi kätte saada, aina. Et te peate kaugemale minema. Loit ütleb, nägemist. Kuule ära mulle praegu edista, ma olen paalil. Aga sina... See... Ja meil on advokaadibüroo Jesse ja Kalaus hoiab kõiki meie vahendatud hüpoteeke, ehk siis ta on state-kuru tagatise agent. Ja juhul, kui siis tõesti näiteks laenuvõitu toru ei võta, siis me lihtsalt paneme selle tagatisvara täite menetsus müüki. See on see kõige halvem stsenaarium ja noh, loodetavasti saab see 100% tagasi, et kuna tagatisvara ja laenu keskmine nagu suhendana 55%, nagu ütlesin, ja keskmine laenuperiood on 16 kuud, et siis ongi need momentid ja siis noh, vastavalt siis me kindlasti hindame ka seda vastavalt varale, et likviidsest on ja et mis siis mõnel projektil, mis on võib-olla sõike mitte nii likviidne, siis on see tagatisvara väärtus veel väiksem, tagatisvara ja laenusuhe väiksem. Okei, ma saan aru siis, et ja siis see põhiporgand on ju, mida siin näidatakse rahvale, teil on siukene 11,5% täna ja kukub ja Loidul, kui palju teil see keskmine tootlus on? Meil on väljatud projektidel on 12-48 aasta vaadil. No, te keskmist ei vaata selles, et sõltub projekti ise. Ma ei oska nagu öelda, et selles mõttes kapitali tüübid on erinevad, arendajate kokkulepud on erinevad, aga kui Kaia võttes väga hästi nagu investori tulunorm, et sellest me oleme rääkinud, et noh, me näiteks oma maja sees mõtleme seda, et me benchmarkime kõiki nagu projekte, kõigepealt me võtame siis mingisugus prime rentalid nagu kesklinnast, eeldame, et me finansseerime seda oma kapitaliga, võimendame mõistlikult ja saame mingi 13-14 tänastest tingimust oma kapitali tootuseks, kus ei ole arendusriski ja müügiriski, et on nagu puhas rahavoog ja sinna otsa tuleb nagu mingi riskipreemia, siis ma arvan, et see on nagu mõistlik, mida investoridega peaks nagu ootama, et ma arvan, et nagu equityt ei peaks tegema, ei ole mingit põhjust teha, et see olla 14. Täiesti loogiline, just seda ma arvasingi, et tegelikult ma usun, et oma kapitali tootlusootused on tavaliselt ikka kuskil seal 20% juures, eks ole, et nüüd... Noh, krost ongi 20, eks, et mingi meie tasu läheb sealt maha, et nagu ma arvan, et investor jääb näis 18 järgi aastabaasil, et see on nagu mõistlik. Kuule, väge, noh, pop tuleb, on ju, projektid lähevad kõik hästi, raha makstakse tagasi, mingit muret ei ole. Meil on paar minutit aega, võtaks saalist küsimusi. Kellegile küsimusi ole? Kõik on selge, või? Remargi korras, et see inimene, kes ei oska riske hinnata, ütleb olnud, mis haridus sul on. Ma ei julge öelda. Vaataks, et see on kõnek. Juhtumisi on doktori kraad. Ja majanduses vist või? Jah. Väga hea küsimus, kas kellelgi on veel midagi sellist? Ma olen siin küsinud ja küsinud, aga ikkagi küsinud seda finansinspektsiooni poole pealt.
et kui mõni ettevõte ei kaasab oma kapitali, siis peab koostama prospekti ja tegema väga palju asja. Aga nüüd, kui Loik kaasab siin oma kapitali ja nimetab seda igasuguste muude nimedega riskis on samad või veel suuremad, siis tema millegi pärast ei pea nüüd prospekte tegema, et millest see nagu on. Ja kas te näete, ei näe probleemi? Peab ikka prospekti tegema, kui see kvalifitseerub väärpaberite avalikuks pakkumiseks. Ja? Et selles mõttes ei ole nagu vahet, et kas sa nüüd oled ühisrahastusplatvormi kaudu kaasad või kaasad nagu teistmoodi. Ja? Et... Aga laine tegevus ei kvalifitseeru siis avalikuks kaasad? No küsimus, see on nüüd, ütleme, kuidas seda lihtsalt selgitada. Et kogu finantsvaldkonna regulatsioon käib läbi finantsinstrumentide, millel on siis oma definitsioon ja seal on mingid tunnused, millel see instrument vastama peab, et ta siis nõuaks avaliku pakkumise prospekti. Seal on omad läved veel, et mitmel isikule, mis mahtudes võib pakkuda ilma prospektita, aga see finantsinstrumentide enda definitsioon, noh, seal üks põhiline tunnus on see, et kas see on nagu vabalt ühepoolse nagu tahteavalduse alusel üleantav instrument. Kui ta nüüd seda ei ole, siis ta ei pruugi üleüldse alluda tegelikult nii-öelda finantssektori regulatsioonile. Aga küsimus ise on nagu väga õige, et tegelikult, noh, mida me nagu näeme, ja me ei näe seda ainult Eestis, me näeme seda ka teistes riikides, et noh, väga palju, ütleme, sellist äri liigub nüüd valdkonda ja väga palju nagu tarbija või sellise tavainimese sääste liigub valdkonda, mis on siis vähem reguleeritud või noh, kus võibolla see piir või see tsoon on kergelt halliks läinud, sest et noh, varasemalt oli lihtne, eks oli avalik emissioon, see päädis tavaliselt kusagil börsil, eks noh, nüüd on tekinud siia kõrvale mingisugune täiesti muu maailm, et ma arvan, et noh, tegelikult on siiski nagu aja küsimus, et kus ka võib-olla minnakse täpsemaks selle regulatsiooniga, siis selle finantsinstrumendi suhtes, aga ma olen täiesti nõus sellega, et ega isiku riskide mõttes ju noh, mitte mingisugust vahet ei ole, et loomulikult täpselt samasugused riskid on ühisrahastuses, kui seda on võib-olla avaliku pakkumise niimoodi alusel tehtud nagu raha kaasamises, nii et noh, siin kaks poolt ongi, eks see kättevaadavus ja riskide hindamine, eks ole, et tõesti, kuskil seal piiri peal ta liigub, on ju, et me oleme täna ära kasutunud kogu oma aja, me arvasin, et see 30 tundi võib natuke väheks jääda, kõik on endiselt saalis keegi ära jooksnud, kuigi mul isegi üks kolleeg ütles, aga mina mulle hakkab minema. Ja mul on nüüd nii, et ma annan kõigile lihtsalt lõppu remargiks paar lauset, et saaks võibolla alustaks teenusepakkujatest ja lõpetaks Kaiaga, et siis üks midagi lõbusamalt võibolla tulema. Marek. Ma kutsuks siis kõiki, kes täna ei ole meie liikmed, proovima meie teenust. Mis reklaami teeme? Mina kutsus kõiki, kes ei ole meie vahemsel raha kaasanud, et ka seda saab teha. Aga tegelikult ma arvan, et esiteks, et mida finantsminister on täna teinud selle regulatsiooni algatamisega, ma arvan, et see on väga mõistlik. Ma arvan, et seal mingid asju võiks olla ka näiteks, mida ei ole kapitali nõudeid ja fit and properit, mida võiks nagu tegelikult tegema hakata, et välistada nagu olen nagu kõige suurem risk, kui mul on see, et tulevad mingisugused kurjateed, kes hakkavad see süsteem ära kasutama, paned oma mingi platform üles, teed sinna mingid fake projekte ja siis lähedki paaliks. Ma nagu kindlasti ei taha seda, meie nagu kõige suurem hirm on see, et keegi teeb seda turul, et see teeb meile kõigi laigelt, et ma nagu elus võitleks sellest, et seda juhtuks. Ma arvan, et nagu väike mõõdukas regulatsioon peale ja oleme kõik valmsad ja teeme asja põhjalikult edasi. Andrei? No jah, ma kutsun siis enne mõtlema, kui te sinna investeerite, aga põhimõtteliselt tegelikult veel korra sõnasabast kinni võtta eelmise küsimusest, jah, et tegelikult ju kas oled nüüd reguleeritud turg või mitte reguleeritud turg, eks suures pildis ei ole ju sul vahet, eks sa noh, käitud täpselt samamoodi, sa ei ole isolatsioonis kudagi üldisest majandussektorist või majanduse käitumisest, et ka finantsjärelevalve ei taga ju seda, et noh, sul investeering on kuidagi nagu tagatud läbi selle, et tulemus on positiivne, eks, et sa lepingus saadava nagu kätte saad, et küsimus on nagu läbipaistvuses, eks,
ja ka on ta nüüd see avalik emissioon või enda ühisrahastus, mõlema puhul tegeleb finantsjärelevalve läbipaistvusega, eks? Et on esitatud nagu piisav teave. Ja noh, praegu me siis oleme seal, eks, et see ühisrahastuse osas oleks see piisav teave ka esitatud. Kas seda lugeda osatakse või mitte, see on jah, juba järgmine küsimus. Kristjan. Martinus on kindlasti nagu tugev koht turul olemas, et kui me täna vaatame, et kui projekt üles pannakse, siis minutite küsimus, kui need sajad tuhanded nagu täismärgitakse. Et tegelikult investorile, kes tahab väikse summa haaval nagu investeerida, et need teenused täna on turul vähe on ju ja raha ülejääk on selgelt väga suur. Kui me riskidest räägime, siis ma usun, et väga suur osa need rahapaigutajad tegelikult ei saa sellest riskist aru. Need riskid selekteerivad välja siis need teenuse pakkuvad ise. Et nemad kindlasti ei taha panna üles projekte, mille nagu mis pärast failiksid. Et kui me räägime siin enne oli üks näide nagu planeerimise riskist, et siis meie, kes me nagu kümneid projekte nagu korraga ehitame ja kümned on nagu projekteerimises samaaegselt, siis meie tegelikult oleme öelnud, et me ei ole nõus võtma planeerimise risk, et see on nagu meie äri jaoks täna on nagu liiga suur risk on ja nagu Loid selle nagu oma platform üles paneb, et siis need inimesed, kes sinna raha paneb, need tegelikult eeldavad, et Loid on selle nagu läbi vaatanud ja eeldav, et sealt nagu saab ka raha tagasi on ja või et ta on kuidagi tagatud on ja ma arvan, Marek samamoodi vaatab, et kui tagatis see LTV on ikkagi 55%, siis kui suur tõenäosus, et see 2008 kriis tuleb täpselt samas mahus või veel suuremas, et ei tahaks väga uskuda, et aga kohe kui turul on tekivad solkijad, kes tahavad seda nagu näljast raha nagu kiiresti ja rumalat lubadustega võtta, et siis hakkab palju mõjutama seda sektorit. Ja Kaia. Tahasin natuke globaalsemalt võibolla rääkida, et üks põhjus tegelikult, miks investeeritakse, on sellepärast, et alternatiivi väga palju ei ole. Et see on lihtsalt nagu kokkuvõtteks eelnõutule. Teisest küljest, nii palju kui ma olen aru saanud, siis see turg kasvab eksponentselt, et turumaht globaalses mõttes Eesti kohta ma nii täpselt ei oska öelda. Ja mis on tegelikult selle asja keeruliseks teeb, on see, et meil on siin kaks esindajat ja nende platformid on erinevad, aga tegelikult meid platforme, neid ärimudeleid on veel teisigi. Ja sellepärast see teeb asja veel keerulisemaks, et ei ole nagu sellist standardiseeritust tegelikult seal väga palju taga. Et iga kord sa pead, kui investorilise kasta vaadata, sa pead iga kord endale põhjalikult selle ärimudeli esiteks selgeks tegema ja siis muud riskid sinna veel otsa arvama. Nii et mina ütleks niimoodi, et alati investeerida, siis tuleb valmis olla selleks, et 100% võid oma raha kaotada. Et see käib nii selle investeeringuga ka muude investeeringute juurde. Ehk et jõudu investeerimisele. Ja mul on jube hea meel, et mul oli selline täitsa huvitav paneel meil ja äkki te saite natuke rohkem aru ka, mida need ärased teevad oma seal nii-öelda rahapakkumisel. Et ma usun, et mingid abid sellest oli, nüüd te tunnete neid nägupidi, võite minna juurde ka, eks ole, kui teil midagi halvaks läheb, siis nad teavad, et neil on jälle saalitäis inimese juures, kes neid tunnevad. Aitäh kõigile, me läksime kogemata mingisugune peaaegu 10 minutit üle, aga Tõnis väga kurjaks ei läinud, et suur tänu talle ka selle eest.